Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumi nai uggwá kafer óiyore, híte already kafer zaigói. Añárar koumor military ye zeddúr zulum no gore. E Tumi Nai hoó de Mog bagi zennú asé, íbaye hotornak gorí zulum goijjé, duniyai hoóiyo fare. Amerika hoói fare, Amerika duniyair mazé ehón dehó, Iranor mazé Uranium tiranium hoóde no banaiba, to banaiba no hoó baade hín, hín uranium hín ítattú hono no fore bolo. Tore mariyum, mariyum. Iranoré hoódde ya. Aijja ahérotor hóborot uddá hoódde. Donald Trump ya, ziyán Amerikar mazé ek lombor sammiri asé. Yían ehón giyar mazé aái ehón. Yían ki? Baade, hodún Afrika, Afrikar saidot faraiya hoódde. Mani, Iranor dháka dhaikka aigiyói. Toi Irane hoódde ki, óliyo mora, noli moro, théngtun lari moro. Iranor mazé zun baade hypersonic, hypersonic zeto dhoilla mizail ókkol asé, iín ekkuare ready. Noóile Amerikar fous iínoré ekkuare duniyaittú toba gorí felaiyum, noóile Iran hoóde yían toba ói zaibo. Beci zozbar sáte hoór. Buijjó né? Naikar ungiri zennú asé Iranor, híte hoódde. Noóile ebbe toba ói zaiyum boi de. Aijja ede añára asé de dec yíanottú midiya ókkole hoór. Toi mor bái yían, Tumi Nai hoódde íte ki hoiyé? Hoódde fore dua goijjó. Fara zun ekkán annú sáto, beggún fottí górottú neli dogói. Ítar hotár ítare elo gorí, Mogor maiyafuain giyói gura bura neli Ruáingar uore goijjé zulum. Goijjé né no gore? Aij foijjonto gorát asé. Te añárar koume buzíyore uggwá uiththé de hók jomat, híbar uore hodin musibot dháler, hodin enzam der, ó dom, mani eno. Nizor koumore nizor báiyore báiyore dei no faron mani koum íba toba ói zongói, koum híbar uore Allar gozob foijjé de añárar uore. Añí nizore nize hoóin no. Romzan Córifot añárar uore Kúda naraz óiye de. Mane, añáráre Kúda naraz óiye de yían duniyait ma dahár. Duniyait dehó. Akérottú ín añárálla de, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ar ki hoitam. Añára to jonnotor hañsa foijjonto añára ze solasol solir, añárar uore ze musibot soler. Uggwá manúic jonnoti ne jahannami hoói fare hoódde, direct ulama ókkole hoódde. Tuñí hoói faribá. Tuáñr uore duniyar uore musibot ziín aiyér, híin zodi duniyait zodi Allaye sristi gorí zodi tuáñre ekkuare duniyait moot foijjonto loi zodde óile, Allah tuáñlla already jahannam toiyar gorí félaiye hoódde direct. Ehón, añára así de dece añárar ulama ókkole hoódde. Te hísab óile, duniyar uore añárar ze decót zai, decór mazé zodi se dur dur goródde óile, Kúda añárálla naraz ekka ekka óiye né noóiye, nizore nize bazi ekkán dui rakát cúkuriya namaz foró de, héçe Allattú magi saiyó na. Sogór faní aiyé diri. Sogór faní kúb aiyér, nizor maa boin ainné, nizor otónolla. Há? Añárar uore ehón soler de zulum ín. Uggwá Yahudi Nasarar uore uddá no solibó. Héndilla uore añárar uore héddur mane de héddur boro sufat añárar uore soler. Tará koume hoi fare né? Hoto no Muhammad lamba gua pe direct haiwanor nosol. Ehón Ruáingga soler de haiwanor nosol. Muhammad lamba ke dekte goru zen duri za, yo ma maincé foil mare direct nilo yo haiwanor nosolor maze agi goi de añára. Allah ye añárar koumore hoto buz de, Allah tabarak taala zane. Dua goijjo bái, em buijjo na? Yían óiye de bosóror din, aijja last hotá hoidde onorare. Beci añára bafir, ehón Iranor maze ze, ehón duniyai fool ói giyé Iran loiyóre. Folostinor inor uddá, ehón Folostinor mara to asé, mororó tará to ori no der. Mor bái ain, buijjó né? Duniyai ehón, duniyai zedún midiya ókkol asé, hár ekkán decót beggún Iranor híkka suk de félaiye. Kiyá boliye boliye lorai gorédde. Kiyé zuwa dedde asé, kiyé yíanor tábaibolla Allattú fana magedde asé. Buijjó né mor bái ain, hétolla ziyót asó yíot, nizor agana gusthi, nizor aijja faijjare mana goró. No zaiyó héçe, ehón añárar koumor uore ze zulum soler. Añár húntu maincé hoór, noóile iín óine no suara sor Romzan Córifot. Añárattú honó fonditai goríbolla honó mone hoódde no. Zulum abaddas ói giyé de añárar uore. Allah tabarak taala Allah rahám gorouk. Dua goijjó. Zagar mazé zaigói ela. Folostinor mazé Israilor jinis no gola. Folostinor maa boin de feçor mazé cíl banedde Israilor jinis faile doriyat bái de. E musolman óile tarare hoibo de. Añára musolman no. Añára unottú Bormar hoor no kinile, Bormar laffa no háile, Bormar hóro no háile, añára unottú gar gizgizi no more. Hétolla Allaye añáráttu, e añárar dua foijjonto Allah kobul no goré de, mottú en hoitó mone hoó. Folostinor mazé Israilor jinis golaile fura de féle en hoódde. Ki asé Folostinor maa boinaindóttu? Añára to Bangladecór zobinor mazé Bangali báiyain de sára tára diyóre talfalor tolo óile ekka roiyé, beggún dol ói táikki. Folostinor maa boinain dol óiye de héçe dua ki maredde, bum maredde. Kessú nái. Ek górottu no ekzon asé, no ek gór thiañ nái. Fura giyé Allar mazé, ekkuare Allar rastar mazé cóhid ói giyé. Títara musolman no niki? Duniyaire teknolojir mazé, duniyair mazé honó jinis no banade ek lomborot foijjé de Israil. E Israilor jinis e Folostinor maa boinainde no hárai hoilé, aijja añára Ruáingga musolman óiyore, aijja añára hundilla ken musolman, añára ken nizere nize ehsas gorí sóo, kemfor mazé asó. Beggín Bormar mazé, kemfor mazé duan dan goijjé de inottú. Añára hóbor loinno ni? Añára bidecót ói ki ham? Añára kemfor mazé añára regana goijjí, maa boinain asé, ítarattú fusár gorinno ni? Allaye añárar dua kobul goríbo né no goríbo to? Etolla, mor báiyain, honó uggúa koumottú Islamor hákikot bodolile ducmonor hákikot ó bodola foribó. To Allaye dua kobul goríbo hoódde. To añára ducmonor hákikot zin asé, ducmonor zin háram jinis asé, ín añárar haiyar mazé golaiyóre, añárar geza hái, añára ín háiyóre zodi Allar hañsé dua gorí de óile, añára dua gorí na, añára thiañ di añárare maredde. Kaferore añára Borma koumore hodin táite gollot hotá hoói. Borma koume añára thiañ loi añárare maredde. Mor báiyain, buijjó né? Yián ói 1942 or lóti só. Rohingya koume honda háttú. Há? Aijja nizor húnnoddari, nizor hókumot buli hoiyóre uggúa jomat uiththé di barottú diyé no fare. Allahu Akbar, ki hoiyúm bade, mor báiyain, ehón tarabir ottó boni. Matibolla ehón somoi nai, akéri hotá, buijjó né? Hín bái bái hoódde borabor hoór, hín baár decóttu ítara fúner. Añára Rohingya koume ki gorír? Folostinor maa boinainde ki gorér? Etolla aijja Folostinor maa boinainde zedún musolman dec asé, beggún urai zargói. Añárálla hobo no mater. Añáráre faile aró golaiyóre de ziyólor bútore hoçé kúni goijjé fán. Ekko duniyair mazé dhoóñr uggúa asami óiye fán goríyore. Agami hono añára hono etto dhoóñr manúic no. Zetará sáaisdar ókkol, zetará duniyaire elo goré, duniyaire estadi goré de hodún manúic asé, ítara nize hoiyé. Añára dec ziyánor mazé así, yíanor mazé añára Ruáingar nam dóile tará sogór faní felaitó. Ehón añárar sogór lal gorí saá. Mor báiyain, añára ze decót así ehón eriya, nam no dóri na, onora to hoi faro, Bangladecót 34 gán kemor manúic. Eçé ya manúic zun aiyér un, mani en hodúa dhum mari gum atal loi aiyér de. Mani hók thiañ diyóre ziyól haçiyum bái en hoi aiyér de eçé manúic. Ehón maincór honó cánti nai. Aijja nizor koumoré duha didde no, zuntú koum cúndor gorí solok, yían añára sai, mohor añára así de dec yíanor mazé cánti nai. Mor báiyain, kiyólla ehón añára noiya noiya aile, añára ze tarikot aiccé, tará bicí afsus zahir goittó. Ehón sogór kuna o añárar decór mazé nicákur, gaza ki hodún nai né, hítara zen sogóre hóraf gorí bod nozor uggúa saá, yáttu aró hótornak gorí añárar saádde Rohingya koum añára zun así. Eé táke nomás fori fori mosóitottú neelileyó, añárar ki hoó, nauzubillah hoón uddá no saá, inke mosóitot aiccé de yían hoiyé tará afsus zahir goré. Te mor báiyain, te kiyólla, añárattú ziyán musolmani hásiyot aiccé, ziyán koumor dorof aiccíl, yían Allah añárattú beci nai loi giyói de. Añí hoiddé, kiyólla, Bangladecór kemor mazé eçé Mog bagi goillé de niki? Bangladecór kemor mazé eçé Kiristan goillé de niki? Kem kiyólla fura dedde, kem hone fura dedde? Uggúa Ramzanor mazé hoiddé, honikiyóre hono attack goridde no. Toi Allaye hoódde no, koum ibár diyóre koum ibár dóngco gorí felaiyum. Onora hoi faro no, Boni Israilor koume dhoóñr dhoóñr ulama keram ókkole hoiyé, añár zor fole ki ar zonogor gesti farar fai bani mari felaito. Yá Ruáingga koume Ruáingga koumore mari feledde. Añárar koume añárare mari feledde. Eçé hono Mog kafer no gole. Tui yá añárar baáror decót aiccí de, añára cántit aiccí de, eçé ocánti. Eçé beci ocánti, ehón koum, manúic beci dukkót. Toóu kemfót dalal ókkolór hotá fúni, maincé bosór 6 mac uwá, 30,000, 40,000 manúic fólanar mazé gulúm thiañ dedde, en hoiyóre lalóc gorí aiyér dé koume. Añára in beggín añára taakid goijjí. Ailé hoói fare dé eçé bosóror hodin. Mane, añár báin eggúa, Romzan Córif ailé, ya Romzan 18 ailé bosór fura zaibói. No saitó der, no mati faris. Sogór kundi saádde eçé kiyólla gólode en hoóde. Tuáñra añára dhaikké néki? Hotá iín duniya fámma hoó, decór báca ze buzé, tattú fek kóri dóri zagói. Bar, giya, Folostinor mazé Israiloré zendilla gorí, yáttu aró hótoranak añárar uore ehón solodde. Allar Romzan Córifot hoóiddiya, one gibot gorídde no, one Rohingyare hoité hoó, añár koumoré hoité hoó, tétolla hoóidde. Añára baár decóttu hoóidde, mor báiyain, honíkiyé dec loi nodibó, honíkiyé hók loi nodibó. Zargín tattú mari mari luwa foribó. Mogé hoói faijjé.